Shing jan kaw na, anhte a myit masin, hkawlawng mahkra hpe, mawn sumli let, dai ni a hkying ten hta shangai chyinghkai wa sai, Kalang Madu Yesu Hkristu hpe shara jaw hkap bawp hkalum, nawku daw jau ai lam hpe e, ndai ahkying ten kaw na hpang wa saga. Shawng nnan e, Chyum daw langai mi chye na nngai. 1 Yawhan, ai kaba, daw kaba 4 kaji 9 hte 10. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat wu ai rai nna, anhte gaw shi a marang e ahkrung nga mali ga, nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ga ai n rai, shi hkum nan anhte hpe tsawra nga ai hte, anhte a yubak a matu mara, gawng malai hkungga tai u ga, shi a kasha hpe shangun dat ai lam gaw, tsawra ai lam madung rai nga ai. Yesu shangai sai. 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 Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Hallelujah, Christmas na, tu na n-gun ni alu re, tu na shakawn sa wa ga. Dai ni Balen a mare hta shatai wa ai Yesu a anhte a matu shangai wa sai, anhte kabu gara hte matut na nawku daw jau sa shang sa wa ga. Ya anhte ndai aten hta e, dai ni anhte hkam la na mungga hta lakap nna, kata da Chyum daw hpe anhte rau sha chyawm hti n-gun lagaw la ga. Mura sai, mura jang rau chyawm hti ga. Luka laika, daw kaba 2, kaji 10, 14. Dai majaw, lamu kasa gaw, hkum hkrit myit, yu mu, masha n ya nga matu, nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa nngai. Dai ni na nsai hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e, nanhte a matu shangai wa sai. Nanhte a matu kumla ndai rai nga ra ai. Ma seng ai langai mi nba hte kayawp nna, usha tawkang hta galen taw nga ai gaw, nanhte mu na mare dai, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Ya dai lamu kasa hte rau, lamu na gulawng wa ga kaga, akajawng sha htan pru nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let, matsaw lahta tam e, Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, bani ntsa e mung, shi sharawng awng ai masha ni hta ngwi pyaw ai gaw anga nga u ga law, nga ma ai. Grai chyeju kaba sai. Ya, ndai jan hta e, dai ni anhte hpe mungga garai jan na rai nga, anhte Sara kaba Reverend Lahpai Jan Mung hte anhte tsawra hkungga ai Hpung Ningbaw ntau, Labang Kamhpa kaw na, shachyen shaga, chyeju dum ga tsun ai lam hpe, hti ten la na re. Yawng ngwi pyaw hku gara Christmas hpe nhte rai u ga law. Dai ni gaw Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ai. Dai ni anhte kaw Karai Kasang a Christmas mungga hpe sa shalai ya na shara hpe kadun ai hku na chyen ya mayu hku re. Ndai sara kaba gaw, Myitkyina ginwang ningbaw mung rai, Janmai Kawng buga hpung a hpung up sara mung rai, moi rai wa sai ten gaw, nsum ning sum tsa sasana gaw grai magrau grang let, ya KBC mung du sara kaba Samson ni hte rau sasana magam grai shakut shajak rai wa sai sara re, kata lam kaw na gaw sara hpe mungga tsun shaloi matut nna shachyen ai re. Sara hpe dai ni ndai baw sa ya KCBC buga hpung ni hte sara hpe mung grai kabu gara hkalum ai hte, chyeju dum ai lam mung hkran hta tsun mayu hku re, grai chyeju kaba sai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, dai ni kalang mung garai n du yu ai i, ndai nawku hpung kaw e, DKBC nawku hpung kaw ning rai lu lawm ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng shakawn ai lam tsun yu hku re. Ya, DKBC a hpung ningbaw wa hku na mung i kabu gara hkap hkalum la ai lam tsun ai majaw mung grai kabu ai, ngu na ngai maga hku na mung bai tsun ai hku re. Dai majaw yawng a ntsa ngwi pyaw Christmas rai nga ai hte maren, Madu kaw na ngwi pyaw chyeju gaw hkungau shagu hte ndai nawku hpung a ntsa nga nga u ga, ngu na shawng, tingnyang kaw na ma tsun ai hku rai sai. Dai hpawt gaw, anhte a kanau mung rai, hpungtau htoi naw, i lahpai htoi naw, mying gaw grai na yu ai, ya she sat hkrum ai de, shi hku na kabu gara sa tau hkalum la ai, ning re hpe mung grai chyeju dum ai lam tsun yu hku re. Ya sha, anhte a hpungtau, hpung ningbaw wa shachyen ya hte maren, anhte Wunpawng sha ni gaw, shachyen shaga ngu gaw ahkyak ai le i, aw, ndai wa gaw kadai re, sara ngu gaw lahka nga re nga i, dai re majaw, tsabawk ang ai wa tsabawk, agu ang ai wa aji ajum, dai gaw grau na myit hta htep nga ai le, dinghku nta masha zawn re. Yang gaw, nye hkum ngai shachyen la ga nga yang, lahpai kasha re, Sadan Lahpai kasha rai ga ai. Anhte a kaji kawa ni gaw, Sumpra Bum, i hka hku masha rai ga ai. Rai timung, ngai gaw, Myitkyina Shwi Zet mare kaw shangai wa ai, Made in Shwi Zet la wa re, ngu na i, shachyen la ai hku re. Yang gaw, dai kaw nga kaba wa ai, Manhkring jawng lung ai, Ahtaka 1 jawng lung ai, Myitkyina kaw, ngut ai hpang, asuya magam ma kachyi mi gun ai, 2 ning ram, Tsapu Lup Lin. Grai pyaw dai, aten Tsapu Lup Lin ngu gaw, sumtsaw lu ni gaw grai Myit mada ai rai nga, ya prat na internet n nga hkrat ai i, prat i, shagun ai prat rai nga. Dai majaw, Zapu Lu Lin Tu ngu gaw, tinang a yi za wa du sa wa ai daram hkap hkalum ai re i, tsun yu gaw, ning re ai pyen kaw na, 1977 ning hta, anhte a masum ning masum tsa ngu ai KBC a sasana kaba hpaw dat ai kaw, shang lawm ap nawng lai wa ai, dai aten hta asak 22 ning re shabrang kasha re, grai tsawm ai, ya ma gaw tsawm ai le. Dai hku rai na, ap nawng mat wa shaloi gaw, Sam mung maga de ang ai. Dai majaw Sam mung kaw gaw Lashu, Kutkai, Muse, Nang Hkam na matu, Kunlung, Hpupang, Nati, Gangwing, dai maga de i, anhte du hkawm yu ai. Rai yang gaw, ya, grau na gaw ngai gaw Nang Hpak Ka, ndai gaw lahkawng ning wa ang ai. Dai gaw ngut ai hpang, Manmaw kaw laning mi bai ang ai, dai Zinlun Bum Mu Mawk, dai na Manmaw myu ngut jang, ndai Kahkyeng, Kamut Hkran, i anhte Shwiku Pang Hkawn, dai maga de, rai na dai ngut ai hpang, Nawng Lang Chyum Shawng, Lung La rai nna, dai gaw, 1985 ning hta Chyum Shawng ngut ai hte, Jan Mai buga hpung, Jan Mai Kawng kaw magam gun ai re. Magam 21 ning gun nga aten hta KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw, magam bai gun ga nga majaw, dai kaw bai kalang mi, KBC kaw 2006 ning kaw na 2014 ning du hkra, kabu gara shiga hpa-awn hku nna gun hkrai let, dai kaw na bai hkring sa na ya, Jan Mai buga hpung kaw magam gun nga ai re ngu na, nye hkum hpe shachyen la ai re. Dai re majaw, daw ang ai hku na, lahpai re ni gaw kawa bawk ngu shaga, ngai la ai num gaw marit wunawk, Manhkring buga hpung na ya nang kaw Manhkring kaw na ni mung i du ai, hpung up sara wunawk la hte Sarama Nawk Wang a kasha, Ruhta ngu ai re, yawng gaw shi hpe Ruhta hkrai nga re majaw, anhte ngai gaw shi hpe chyit sanu hku le i Rut ngu ai re. Ngai gaw grai laklai ai kawa langai mi re. Laklai ai ngu hta gaw numsha hkrai manga lu ai kawa re. Na nawng ai. Dai majaw, kahkri kaja hpe la ai hku re. Jahkri n lawm na ahkyak. Gam naw la tu nga kaw gaw, ngai na matu kaw gaw n nga sai, kaw lu roi htu kai, yawng mahkawn naw re, num wa ten rai masai. Ya ndai hku tsun yang, wa nang anhte kasha ni a lam hpe jaw ya hkawm nga ya, dai kaw bai kayat da bai re yang, a na e. Asak aprat gaw dinghku de ram sai, kaji dik ai wa gaw hpun ning re, i jawng naw lung ai, law, nawk sung myit rai nga ai, ma htu gaw i meja hte ngut na ya, NGO langai kaw bungli galaw ai, ma roi gaw ya MIT kaw ya ndai Machita kaw jawng yu na re, ngut ai hpang ma lu gaw, Skynet Tainta Channel kaw, Kachin Tainta kaw presenter rai nga i, dai re gaw na Lahpai Nang Mai Nu ngu re, shi hkum pyaw na ya nta kaw ma, ma kaw gaw ya Htai kaw, num wa ten rai sai, nang kana kaba re num wa ngu yang, n kam ai hpaji she shakut na nga i, dai rai na, ning rai na, anu wa ni, Jan Mai Kawng kaw nga nga ga ai, ngu na shachyen la ai hku re. Rai yang gaw, anhte Jan Mai buga hkalup hpung a lam ma, dun mi, tsun mayu ai. Anhte hpung htinggaw hkalup hpung hkrai 550 ram nga ai, nawku hpung re. Dai ni mung, Christmas poi kaba re, mana ngai hpe i shanhte shaga wa ai. Sharai dai ni grai hkyen nga ga ai, kabu gara shiga hkaw ai lam ma, masha marai 4000 hpe daw na matu hkyen da sai nga ai. Gade daw tim n law ai wa re, gade hkyen ai nga tim, Christmas ngu gaw, ga law hkat poi ma re, daw ga, daw ga ga, SMU gaw, sasana hku na gaw anhte gaw, ya ndai Reverend Zup Dau Hkawng a kanau rai nga ai Sarama Dau Lang, anhte Jan Mai buga hpung a sasana sarama hku na anhte buga ni gaw Sinpraw hkran Wuhpai mare kaw sasana galaw nga ga ai. Nat jaw htinggaw 70 daram nga ai kaw ya, htinggaw 14, 15 ram she Hkristan naw tai wa ai, ning rai shakut nga ai buga hpung re ngu na, buga hpung hpe mung shachyen ya hku re, rai na, Myitkyina ginwang a lam hpe ma, ginwang ningbaw langai hku na i du shaloi, rai wa sai, anhte ndai November shata, October 3 November praw kaw sha, anhte Myitkyina ginwang gaw 125 ning ladu wa hkrum sai, Jubilee poi kaba hpe mung anhte galaw ai wa saga ai. Dai majaw Myitkyina ginwang gaw 125 ning du sai ginwang kaba langai mi re. Gaw ginwang kaw e buga hpung 68 shang lawm nga ai buga ginwang re ngu na i, ginwang hpe ma shachyen ya hku re. Rai yang gaw, dai ni anhte jahkring ni hkrum tsup ai aten hta, anhte jawm n-gun la na gaw, ndai kaw ka da ai hte maren, i, Christmas ten hta myit dum mai ai lam ngu ai, ndai ga baw hte kalang bai dai ning 2017 ning a Christmas hpe hkap hkalum la ga ngu na tsun mayu ai hku re. Grau nna Japan kaw nanhte du nga ai ten hta, kanu, kawa, kahpu kanau, manaw manang ni malawng ga gaw anhte kanu mungdan de rai nga na re. Christmas ten hta bai myit dum ga nga shaloi, hkumhkrang gaw nang kaw she nga tim, anhte a myit ni gaw tinang a nga kaba wa ai buga ginra de she, i, du taw nga na re, ngu ai hpe ma myit dum ai hku re. Dai re ai majaw, Christmas ten ngu ai ten hta, anhte kaga aten ni hta grau nna, tinang a hkumhkrang, tinang a asak hkrung lam hpe kalang bai wa myit ai aten mung re. I, Christmas ten hta myit dum ga, ngu ai ten hta i, hpa majaw ta nga yang, Christmas ten gaw kaga hte n bung ai, grai laklai ai, bai na, shaning ting a jahtum shata mung re, kaga shata ngu ai gaw January kaw na November gaw i, tinang a bungli hte tinang, Karai Kasang hte pyi tsan gang ai ni nga na re, nawku jawng pyi n lu sa ni nga na, anhte buga kaw du yang, Christmas du sai shaning nnan nga shaloi, Christmas hte shaning nnan hpung masha tai ai ma grai nga ai. Kaga aten gaw chye gara hte rai ting, Christmas nga jang, shaning nnan nga jang i, kalang ni, dai gaw hpa mata, anhte yawng gaw kalang bai Karai Kasang hpang de myi man rawng ai. Hpa majaw ta nga yang, Karai Kasang mung grau ni ai zawn zawn dai hku hkam sha ai, Christmas ten hpe bai myit dum ga nga yang, dai majaw, tinang a hkumhkrang hpe mung Christmas ten du jang gaw, kachyi mi gaw jashai dat ai. Yawng kachyi mi gaw, ngai ngu ai ndai myit gaw, kachyi mi gaw ndai hkam sha ai. Dai majaw, tinang a asak hkrung lam hpe mung grai hka shin shakya tsawm, nawku jawng sha gaw sa na nga i, dai hte maren nta ni hpe ma tsawm shakya, ga grau na gaw ndai mungdan kaba ngai Japan kaw du yang gaw, grai wa re zawn re, anhte Hkristan mungdan zawn she galaw da nga ai. Dai ya hte dai, hpa gaw Nagano da aw, dai maga de sara ma hka ra woi sa ga, dai kaw sa du shaloi gaw hka, nang joi joi law waw nga i, dai ni, wa sim shana ngam hkawn ni hpa ni, grai gaw, ka, ya gaw Christmas hpung la sa na. Sara ma ndai gaw Christmas yawng na, sara ndai tsi kwa ye gaw ai nga i. Oh, hpa chye n rai nga Christmas nga na hpawk ta. Dai majaw, December ngu ai ten gaw, grai laklai ai hpa majaw, myit tsun ai Karai Kasang mungkan de grau ni hte wa ai zawn hkam sha chye ai re. Masha n lu galaw ai hpe Karai Kasang bungli galaw nga ai ngu ai hpe, dai ni anhte myit dum ai lam re, Christmas ngu ai. Ya ndai, dai majaw, Christmas i Christ ngu anhte yawng chye, Hkristu, Mass ngu masha law law, dai majaw, chye mi rai rai, n chye mi rai rai, dai ni anhte yawng gaw Christmas ngu ai hpe, kabu ai hkrai hkrai re ngu ai hpe chye na ai. Dai majaw ngai galoi mung tsun ai shaloi, i Christmas ngu shaloi, anhte dai maigan de gaw, ba mali nga ai nga gaw, September, October, November, December du jang gaw, ndai Christmas, December a matu grai hkyen ai nga, anhte Myen mung de gaw ba manga kru dang nga ai. Christmas, December du yang ba chywi male, ba wut male, ba we male, ba lukja male, gwe twa male, dai rai nga ba, Jinghpaw hta gaw ba masum ram nga ai. Christmas ten du jang grai ba ai. Yawng anhte hkungga kaba gaw, mandat gap, lakra kawa shaw, ngau shaw, lakra mat, su, ya samat ni galaw i, hkum kat, hkawngka shara ni galaw, dai majaw, ba nga le grai ba ai, Christmas shaloi. Langai mi gaw ma ba ai, kanu ni nang shawng de hpang de rawt, pyat zat sa yu ngut jang, grai jet a hpuk, ma ba ai. Mali masum ngu na gaw, Christmas ba ba ai, grai pyaw wa e, ba ba ni chyu sha. Christmas hpe myit dum ai, langai hte langai, anhte myit dum ai lam n bung na re. Ya, dai majaw, Christmas ngu ai gaw, anhte myit dum ai, hpa majaw rai ta, ngu ai, anhte yawng chye ai, lawm mung dingyang lawm wa, sara ni mung, ya Christmas mungga gaw, Christmas ten law dik na lu ai mungga rai sai. Christmas poi n galaw ra ngu nawku hpung pyi nga ai. Dai gaw anhte Hkristan nawku hpung n re ngu pyi mai tsun ai i? Dai daram anhte hpe n tsun ai, nang gaw anhte dum daw gaw e. Yubak kap ai ni hpe hkye hkrang la na matu mara Hkristu Yesu gaw mungkan ga de du ra ai nga ai ga gaw, kangka re ai hte kaja wa hkam la ging ai ga rai nga ai. Dai ni anhte Christmas poi daram re anhte shangai sa wa hpe n hkap ra, dai ni nkau mi tsun ai, Christmas poi n galaw ra, dai dik hkun nga ya ngu gaw masha shaning la, taw law le law nga e. Ndai hku jahpoi na, Christmas poi n galaw ra, dai Christmas poi n galaw ai ni gaw Hkristan hpung n re. Dai ni anhte, dai hte maren, yawng Christmas galaw shagu mung, Hkristan hpung bai n rai taw e. Dai ni anhte Myen mungdan de gaw, yung Christmas, chyawng Christmas, htana saiya Christmas, gade lam mung sa le anhte sa hkaw ai. Dai gaw htana mu wa kun sha dung ai, kaga ni gaw let daw lu daw sha de she galaw. Anhte ni gaw let Myen ga hku hkyen ai hkyen ai gaw manu mana. Myen ga mung shaga grai yak ai rai nga ai. Myen hku sa hkaw na gaw e, anhte Jinghpaw ni gaw yak ai re lu Myen ga shaga. Ndai Myen hku tsun dat na Jinghpaw hku myit dai rai nga ai. Kai yak ai gaw, Christmas mungga nga mu. Anhte ngai galoi tsun ai, anhte, oh, tung mani maw de, sara n nga na dat ya, dai sara wa Jinghpaw rai nga. Hkaw kaw du yang kamsham ai, Yahkai kamsham ai, sape langai mi si mat ai, sara dai ni Myen hku makoi ya, a n byin ai law, hka tim nang yan n yang kadai law, yang mai law, kyu sa. I mata kau. I alawng kau. Anhte gaw mang ngu gaw, i mata ngu nga. Dai jaw ga, ya ga. Christmas re law nga i, dai rai, anhte sa le, sa hkaw le, nye. Yu, Christmas gaw galaw nga ai jawng kaw mung. Dai shanhte ni gade sa, dai jaw galaw shagu mung. Hkristan n rai nga ngu hpe mung, ngai gaw mu lu hku rai nga, apyaw dan de i, maluk mane ya i, htana saiya, Christmas lup ya, dai majaw, Christmas ten hta anhte grai myit dum ai, Karai Kasang myit tsun ai, anhte ni a laning mi tup ngai ra ai hku na asak hkrung sai, galaw sai, Karai Kasang atsam jaw sai. Ya, htum i bai shaning langai bai galai wa na ten hta, grai hkrak ai law Christmas ten ngu gaw, anhte a matu kaja wa galoi mung, fresh di, anhte hpe. Dai majaw, hkaw, Karai pyi n shangai kaw na, myihtoi ga hku na anhte kaw tsun da. Dai majaw, Christmas ten ngu ai gaw, anhte Emanuela, Karai Kasang gaw anhte hte rau nga nga na matu shangai sa wa ten re, ndai hpe hkrak sha myit dum ga, dai majaw kadai wa myit hkying lit ni nga ta, Christmas ten hpe bai myit dum ga ngu ai, Karai Kasang ngai hte rau matut nna nga let, n-gun jaw na matu, kalang bai Christmas hpe anhte hkap hkalum la lu re. April shata manu mana jan kahtet ai aten ni anhte buga hku na ga shadawn tsun ai le i? Hkalup hkam poi galaw rai nga gaw. Dai shaloi gaw hkalup hkam ai. Dai gaw grai kabu la hkalup shawng na hkam ai wa i, le re hte she, Yehowa ngai sagu hpe rem ai wa rai nngai, ngu tsun dat ai. Hpa rai gaw, hpang na wa mung, anhte wa pyi dai hte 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 ngai mung lama mi gaw htum da. Bai shi mung bai rawt ai hte e, Yesu gaw lam gaw ngai rai nga ai, man ai hte asak mung ngai ga, hpang na wa mung n tsun n mai. Yesu tsun ai, ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat ting ahkrung nga na, ya hpang na wa ngai malama mi gaw tsun na nga, shi gaw gara hkrum myit yu yang mung, nawku jawng gaw nau n sa, laika mung nau n hkye na, hpa mi chye tsun ai. Dai law shi gaw hkalup hkana bai le ai shaloi, AB shata gaw, Merry Christmas! Marawn ai hku rai nga ai. Oh, shi mung jaw nga ai, hpa rai rai rai, Christmas gaw gaw anhte hte rau nga na matu, hpa mi rai rai le, dai majaw Christmas hpe myit dum na, langai hte langai a hkam sha lam ni n bung na re, dai ni Christmas ten hpe bai myit dum ga, nga shaloi, ya mi ya na ndai ma ni gaw, shanhte bai kaba wa shaloi, ga tawn Japan mungdan kaw na America ga de du ma timung, shanhte nga kaba wa ai ndai Japan mungdan kaw shanhte grai dum na re. Dai ni anhte bai kaba mat wa ai ni bai re yang gaw, htaw tinang a nga ginra de. Dai majaw, langai hte langai ya Christmas hpe bai myit dum ga mu, hkam sha ai lam n bung na re. Nkau mi Christmas ten hta grai kabu gara lu ai rai tim, nkau kun dinghku hta Christmas ten hta she, tinang a kanu, tinang a kawa, tinang a dinghku nta masha ni si hkrung si htan rai nna, Christmas pru shagu, maga mi maga de kabu rai tim, maga mi maga de yawn hkyen ai hku na, hkam sha shang lawm nga ni mung nga na re. Dai ni hpa re rai tim, Christmas hpe myit dum ga ngu gaw, anhte ni hpe matut nna n-gun atsam jaw na matu shangai sa wa re. Bai na, Christmas ngu ai gaw myit dum ai shaloi langai hku na i, Christmas ဟူသည် ကလေးလူငယ်ဘဝသို့ တဖန်ပြန်ရောက်ရသောအချိန်။ Dai majaw, anhte dai bai hkalum wa ai zawn hkam sha, Christmas nga dat yang, asak hte kaba tim, yawng gaw moi, tinang a buga ginra de, dai re, ပြန်လည်လန်းဆန်းခွင့် ngu ga ai i, Christmas ten hta, dai majaw, nye a masha gaw shamu shamat ai ngu gaw hpa baw re. Ya ndai Christmas ten hta anhte yawng gaw hkam sha ai lam nga ai, ngai mung galoi mung sakse hkam ai, Shwizet kaw kaba wa ai. Rai gaw anhte Christmas mahkawn hkawn hkawm ai, anhte ma ni n mai hkan ai, mahkawn shapra moi na mi gaw grai yak ai hte rai nga ai law, machyoi mung n mai law, guitar pyi machyoi n mai sa chyu mai, guitar makra sau na baw hkak, dai hkum sa makra, dai ni pyi n mai. ပြဇာတ်၊ ယေရှုပြဇာတ် ပြai, ya tsun ai hpa, December 11 kaw na shaman ai le, tai, December 25 ya shana pya na kaw du hkra e, kai, shana tup tup, dai ပြဇာတ် pya ai le, shaman ai le, dai gaw anhte ma ni gaw hpa baw tai ni yu su, sagu, kai, dai yaw aya ta rai nga ai, kai, shana tup gade kashung ting kara, lana mi absent na sana hpang shana sagu galai mat sai. Nye gale nga sai. Dai majaw anhte gade katsi tim. Ndai hkam sha ai Christmas hpe bai myit dum ai le, langai hte langai. Gai pyaw ai. Kaja wa dai shana lu lawm sai. Ngut ai hpang yawng bai sumpan ahpraw re hte bai magap kau hpa baw n mu rai nga ai. Dai sagu dai ngu ai, nanhte grai nang chye nga ai. Ndai hku anhte a gaw, kaba wa shaloi hpa majaw, dai ni anhte Christmas galaw, dai ni gaw anhte a matu i Yesu shangai ai, ngu ai. Kaji ai shaloi gaw dai hku hkam. Dai hte maren anhte mahkawn hkawn hkawm ai. Ya tsun ai, n mai hkan jang, anhte ma kasha ni chyi chyi sha law ai, kaba ni galaw dan nga ai gaw, n re. Anhte hkan mahkawn hkawm ai, de a ji ni hkan sa. Nye na ta Merry Christmas to you nga hpa re ni lachyum n chye. Dai mahkawn ngut jang, ya hku hkan ai, shu, anhte hku ni jaw ai. Ngai ya du hkra naw dum ai. Sahkung dingla nta nga hpuk kaw anhte sa. Dai she shi gara hku tsun ai, mahkawn hkawn ngut jang she, nga hpuk! Shi gaw law waw rai nga ai gaw e, e, nga mi bang e, ana mi a nga hpuk mataw law e, sawng jaw wa ne gaw shit hte li yu gai nga e. Ndai lachyum gaw, dai na ji twi grai katsi sai, da nanhte mahkawn ai majaw grai kabu sai, hpawt de hti lahkawng sa la yaw, da ndai hti lahkawng ngu dai hte grai hpu rai nga e. Dai, anhte Christmas mung achywi hte mahkawn sai e, anhte. Gade pyaw ngu gaw, Dai majaw hpang jahpawt sa sai wa, shi ga yup rawt na, nta daw kaw 40 dung nga hpa hka hte, nga hpaw, bai ni naw ke nga myit bang, sa wa ra, a mi, Christmas mahkawn hkawn raw, shi hte mi na, a mi, mi gaw, nang mung na hte lahkawng jaw na nga ya nan jaw ai. Tsun yu gaw, langai hte langai Christmas ngu ai hpe anhte bai myit ngu ai. Kaja wa nga yang gaw, anhte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai re, sagu rem ai ni gaw, mi yan sha anhte, dai majaw lamu kasa ni sa su. Dai majaw dai ni, Christmas ngu gaw, sumsing kaw na Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju hpe kalang bai mungkan ni yawng lu la u ga, ning re ai aten re hpe anhte myit dum mai ai. Bai na nambat masum hku na gaw, myit ru myit yak ai lam tawn kau nna, kabu gara ai chyeju hpe hkam la shangun ai aten re. Dai ni anhte shinggyim masha gaw myit ru ga, myit ru ga, myit ru ga she nga yang, n tang myit ru ai. Kaja wa le, hkye la Madu Yesu she n nga yang, dai ni anhte amyu wunpawng sha ni, ngai majaw tsun ai, gade ram gara hku she rai. Ya dai ni gade daram re ai nga hte i, ya hte kalang mi, sara mi maga de, tsi rung sa kawa nai, bai wa shaloi, hpa baw byin ai ngu sa yang, mi hta wa, hkying hkum mi ram, na ma dai lai, dai dabu da sha sa jawn dat na wa. Dai ni wa hpa baw byin mat sai. Dai shana ai mung i, buda kaw na mung shana rai rai, ngai wa n chye na, tawng pan ai ga shaga nga, shaga nga, ya hpring rai du wa na, bai minit 10 la na ta, minit 15 la, n du, minit 20, 30. Bai tsun tsun re yang gaw, myit htum na sa gumhtawn si ai masha ngai rin sat yang nga, ya ngai n loi ai nga Japan du yang, mahkrum matup grai lu la. Mani mung mi hta bai jawn ai shaloi she, lap, kai ndai de gaw, ni nga grai, grai, asan rai nga, kadai mung n dung nga le, dung yu ga nga. Kadai n dung nga le, ya, kawla kawla, ngai myit dung dung nga. Kadai mung n jin na lai ma. Oh, Japan ni hta mung, manam shakram re mung gaw she nga nga hta mung, gade ni ngu timung, masha gaw hkum tsup ai lam n nga ai. Myit hkyi lit i myit pu myit ba ngu. Dai majaw dai ni anhte myit ru myit yak ai lam hpe kau da nna, kabu gara Madu Yesu Hkristu dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la Madu gaw, Dawi a, anhte a nye a matu shangai. Dai majaw dai ni anhte Christmas hpe hkap hkalum la, kaja wa anhte gaw hkap hkalum la na hkyak ai hku re. Bai na Christmas ten hta anhte myit dum ai, kasha shingtai hpe jaw kau kaw du hkra, anhte hpe tsawra la ai. Dai majaw dai ni anhte mung hkam la chyeju ni hpe myit dum let, Christmas ten hta e anhte aja Loban Mura Myet na Christian worship gaw anhte shakawn ai, sa jaw ai nga hpa, dai ni anhte myit dum mai ai lam ni gaw, tinang a nawku hpung kaw, dai ni anhte galu kaba wa hkra, hkam la lu ai chyeju hpe nawku hpung kaw anhte daw jau chye ra, dai myit dum ra, ya anhte TKBC ni, myit sha, hpung amu madu hku na tsun ai, Israel akyu hpyi shalawm ya register lu na, hpung wang nawku htingnu lu hkra, dai ni anhte hpe kasha shingtai jaw kau kaw du hkra, anhte hpe tsawra na hkye hkrang la, ndai chyeju hpe bai shadan shadawng na matu, dai ni anhte myit dum mai ai. Dai majaw nawku hpung hpe anhte myit dum mai ai. Hpung hpe woi ai ningbaw ningla ni hpe anhte Christmas ten hta asak kaba sai kanu kawa, kaji kawa ai, matsan mayan re ai hpunau ni hpe ning rai anhte myit dum mai ai. Machyi makaw hkrum ai ni hpe anhte myit dum kumhpa jaw mai ai. Sa du kawan katsan mai ai. Dai hte maren, tsinyam hkrum nga ai hpunau ni hpe, dai ni anhte karum mai ai hku re. Bai na, anhte shada da mara dat hkat let, Karai Kasang a tsawra myit hpe bai hkam la ra aten mung re. Mara n dat ya mayu ai shinggyim masha myit re, n kam dat ai, matsing da mayu ai, rai timung, Christmas ngu gaw anhte shinggyim masha ni mara hpe mahkra htum hkra dat kau ya ai, ning rai shangai sa wa ai Madu re. Dai re ai majaw, anhte shada da ra rawng ai rai yang mung, mara dat hkat nna, tsawra myit ningnan hta bai asak hkrung na matu, anhte myit dum mai ai hku re. Dai majaw, Karai Kasang a amying ningsang hpe kamsham ai ni yawng hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai chyeju hpe anhte lu la ai aten mung re. Dai ni anhte masha malawng maga gaw, USA ya, Japan ga kaw du shaloi, nkau mi tsun nga ai. Ma ni nkau mi kaba wa ai. Ya hte ma kyu hpyi ya ri nga ai. Ma wa, makau grup yin kaw, Karai Kasang n nga ai ngu ai ni hte pawng yang, Karai Kasang n nga ai ngu na, dai hku asak hkrung wa ai, dai ni anhte kashu kasha ni hta. Dai majaw nkau mi gaw, ngai hpaji chye, ngai ja gumhpraw lu jang, rai sai ngu ai kaw sha nga mat wa ai. Dai majaw, ပညာဟာ ငါ့ရဲ့ ကယ်တင်ခြင်း၊ အိမ်ထောင်မိသားစုဟာ ငါ့ရဲ့ ကယ်တင်ခြင်း၊ ဆွေမျိုးအသိုင်းအဝိုင်းဟာ ငါ့ရဲ့ ကယ်တင်ခြင်း၊ ရွှေငွေဟာ ငါ့ရဲ့ ကယ်တင်ခြင်း ngu na nkau mi gaw, mungkan ga ntsa kaw e, dai hku nga mat wa ai ni nga, kaja wa, Chyum laika kaw tsun da ai, ndai Yeremia laika daw kaba 9 daw kaji 23 kaw, gara hku tsun da a ta, nga yang, anhte ni dai zawn re ai myit masin hpe kau da na lam, Yeremi daw kaba 9 daw kaji 23, Yehowa ning nga ai, hpaji rawng ai wa gaw tinang a hpaji hta hkum gumrawng u ga, n-gun rawng ai wa gaw tinang a n-gun hta hkum gumrawng u ga, sut su ai wa gaw tinang a sutgan hta hkum gumrawng u ga, gumrawng ai wa chyawm gaw ga ntsa e n gaw n wai ai myit, tara jeyang ai myit, dinghpring ai myit madun ai wa gaw, ngai Yehowa nan rai nga ai, nga nna nye a lam chye na lu ai hta she gumrawng nga u ga, dai lam hta ngai sharawng awng nga nngai, nga nna Yehowa tsun ai. Dai majaw, tinang a hpaji, tinang a ja gumhpraw, tinang a atsam hta asak hkrung nga ai ni hpe mung n re, Madu shi hpe chye chyang let asak hkrung na ndai gaw Karai Kasang a ra sharawng ai lam re. Dai majaw Christmas ngu ai gaw anhte yawng chye hte maren, anhte shinggyim masha yawng a ra rawng gawng kya mara hpe dat kau yang, hkye la let anhte hpe asak hkrung lam ningnan bai jaw na matu re. Dai majaw, ဘုရားသခင်ခရစ်တော်သာလျှင် ငါ၏ ကယ်တင်ရှင်ဖြစ်ကြောင်း ဝန်ခံလျက် ခရစ်စမတ်အချိန်အခါ ကယ်တင်ရှင်ကို ဖူးမြော်ကြကုန်စို့ n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Madu Yesu sha nye a hkrun lam a nhtoi, nye sha tsun ai, Yehowa, ngai sagu hpe rem ai wa re, yawng mi anhte ndai hku hkam la let, anhte asak hkrung na grai ahkyak ai hku re. Dai majaw, dai ni, dai ning na, anhte 2017 ning a Christmas poi ten hta e, tsawra ai DKBC hpung hta e shang lawm nga ai hpung masha ni, anhte yawng gaw pyaw ai ni nga ai zawn, myit hkyi myit li myit pup myit ba mung nga na re, rai timung, kalang bai anhte hpe bai kalang mi n-gun atsam jaw na matu, Yesu shangai sa wa hpe myit dum let, Christmas ten hta tinang hkum tinang myit dum la mai ai lam law law kaw grau nna gaw, nye a mara hpe dat kau ya nna, hkye la let ngai hpe matut nna lam woi na matu, shangai sa wa ai matu re ngu ai hpe lu la hkra i, anhte hkam la let asak hkrung sa wa ga ngu, ndai mungga hte n-gun jaw ai law, grai chyeju kaba sai. Christmas ten hta myit dum mai ai lam ngu ai ga baw hte e, dai ni anhte hpe myit n-gun atsam marai lu nna lam bai ban ya ai, Karai Kasang a shangun jang mayam, hpung sara kaba Hpai Jan hpe anhte nachying kabu chyeju dum ga.